Alumnonan den examenklas, e periodo aki ta un periodo sumamente importante pa bo, pero tambe un periodo di hopi stress. Y mi sa esey. Pa esunnan cu no conoce mi, ami ta Juffrouw Haley, un coach pa hoben, y pa yuda bo mi a entrevista varios docente, haciendo nan dos pregunta. Pregunta number 1. Kico ta e consehonan cu nan por duna bo pa bo por prepara den e periodo aki mas miho cu ta posibel? Y pregunta number 2. Kico ta foutnan cu alumnonan sa comete den examen pa abo alumno no comete nan? Tipnan cu ami tin pa studiantenan ora nan debe prepara pa examen ta, na prome lugar, ora bo haña bo tekst. Na prome lugar, lesa e titel, wak e portretnan, wak e layout di e tekst, pa asina bo por cuminsa predict kico bo ta bay verwacht den e tekst. Loke semper mi ta bisa mi studiantenan ta lesa e pregunta prome cu bo bay lesa e tekst. Dicon esaki ta importante? Pasobra bo ta bay lesa hopi mas gericht. Hopi biaha ora tin tekstnan largo, bo tin sigur un cinco, seis pregunta na e tekst ey, anto hopi biaha cada pregunta ta mara na un alinea. Dus e ora ey bo ta bay lesa e pregunta prome, despues bo ta bay lesa den e tekst na e alinea specifico ey, dan e ora bo ta bo ta contesta e pregunta hopi mas gericht, anto asina bo ta sigui bay back and forth. Bo ta perde menos tempo, pasobra si bo cuminsa lesa e tekst prome, bo bay lesa e pregunta, ata bo lubida kico tin den e alinea ey, bo ta bay bolbe lesa e alinea ey. Dus esey ta e tip mas importante cu ami ta duna mi studiantenan pa lesa e pregunta prome. Anto esaki no ta pa Engels so, pero pa tur otro tekst cu tin. Como cu Engels ta un vreemde taal pa hopi studiantenan na Corsou, pa tin hende e ta un tweede taal of zelfs un moedertaal, pero un cos cu ta hopi importante ta ta bin cu bo woordenboek. Si bo tin dificultad cu Engels, cu cierto termen, tene bo woordenboek bij de hand. Anto ja, ta importante pa bo mes tin di bo, pasobra scol no tin woordenboek pa duna hopi biaha, anto bo no tin mag di fia nada, nada, nada durante e examen. Tambe ta importante pa bo sa compose e woordenboek, pasobra tanto bal bo tin anto bo no sa compose. Ja, dus gewoon si bo no ta familiar cu un woordenboek, por ta hopi hende no ta usa woordenboek of zelfs no tin na cas, bo ta gewoon pasa even bladeren de jazz, hopi simpel, ta van alfabetische volgorde, de tweede letter ook. Dus gewoon blader door de jazz of pidi un juffrouw pa yuda bo even na school. Pero in short, con ta prepara pa Engels tekst, gewoon prepara bo reading strategies. Ja, prepara bo reading strategies. Anto gewoon kan bo mes aan het begin, anto lesa e cosnan stap voor stap. No bay hansje lesa pa bo caba lihe, pasobra vakantie sinta den toets, pero lesa echt begrijpend lezen, sa kico bo ta lesa, si bo no comprende zin, bay back dilanti na dje, asina. Ok, e errornan cu mi ta mira alumnonan ta comete hopi na examen of zelf gewoon toetsen tussendoor. Pa cu tekst ta vooral na e parti di citeren. Citeren ta letterlijk overschrijven. Hopi bij pregunta ta pidi: "Citeer de eerste twee woorden van de zin en de laatste twee woorden van de zin." Anto e muchanan ta gewoon lesa, meneer, "Schrijf de zin over", dan ta skirbi henter zin over. Riba examen, centraal examen, por ta ami como docente ta pasa maar mi curason con te bon, pero e tweede examinator ta bin con te fout. Pasobra, bo tin cu volgen instructie cu nan ta pidi bo. Bo no a volgen instructie, bo no a skirbi de eerste twee woorden en de laatste twee woorden. Dus bo no por haña punto aki. Hasta si bo a selecta e zin correcto. Esey ta echt esun cu mi ta mira mas tanto. Anto voor de rest gewoon lesa e instruccionnan hopi bon. Ta e unico fout cu nos ta mira hopi riba tekst ta e citeren of overschrijven van de zin of un cos tambe, nan ta pidi un palabra e muchanan ta skirbi dos of tres. Dan is het fout. Mi no por duna e punto ey. E tweede examinator cu ta wak bo toets tampoco no por duna e punto ey pasobra bo no a volg instructie.